Video yathu ya lero tionesana mmene tinga mu episode ya lero kapena kuti mu episode imene tikhala tikuphunzitsana kuti tingakonze bwanji you need the official WhatsApp to login. iChewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation. Ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewo kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewa mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. Ndiye mosataya nthawi tati ndiyambe. Nde uku ku WhatsApp ukabweretsa error ngati silola kuti titumize report kugwiritsa ntchito WhatsApp yemweyi. Nde chimene timayenera kuchita ndi masegulano browser amene ali mfoni mwanomo. Nde apa patigwiritsa ntchito uyuyu Chrome. Kenako apa tipangapo search tilembapo kuti WhatsApp support. Kenako tisegula yomweyo yoyambirira ya contact WhatsApp. Kenako tipanga apa pa contact us. Kenako apa tisintha tiyikapo country code ya Malawi. Nde Malawi ndi uyu. Kenako apa tiyikapo phone number imene ayipanga baniyo. Kenako apa muyikapo email address. Nde muyikapo no email address imene mumagwiritsa ntchito. Nde ndiyilemba apa. Kenako mmosimu ndi kuti mumayibwerezanso. Kenako apa muyika device imene mumagwiritsa ntchito. Nde kuti ndisankha Android kwa ndimene timagwiritsa ntchito. Kenako mmosimu timalembapo no uthenga. Nde message yo tingoyipangapo paste poti kuja tinapanga kale kope. Nde alembera kuti hello WhatsApp support. My account shows you need the official WhatsApp to log in. I am using the official WhatsApp and I have removed all third-party apps. Please review and assist. Thank you. Kenako zikatero mapanga apa alemba kuti next. Kenako mazapanga so apa alemba kuti send question. Nde report yotu ikapita imaonesa apa kuti your question has been sent. Nde kuti madikirira apa pano kuti iseguke. Nde uku kuno umatha kutumiza report koma mwina ulokutha masiku isanaseguke. Umathanso kutumizanso ina mpakana osaseguka. Nde uku kuti pangwenerabe kuti tideke mwina ikakhala sikuseguka kutumizanso mpakana izaseguke. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Nde tati tiunikiraninso zifukwa zimene zikumapangisana kuti mwina mwake aziti bana mobwereza. Pala anthu ena kendo kuti sitimalakwira malamulo. Chilichonse timatsatira. Ende WhatsApp wathuyo sitingwiritsanso mompanikiza koma pezeka kuti akuti bana mobwereza. Ena anonso mumapezeka kuti pa profile pano pakusenthedwa zithu. Mumapezeka kuti mwina mwake akubanani koma ikuonesabe namba yanu kuti muli online. Mwina kumapezapo kuti profile picture yanu yasenthedwa pabwera mzungu. Ndeteni tonanenso ku episode yosatira imene tikhale tikuwuzanano kuti kodi ndi chifukwa chani mwina mwake mukumabanidwa koma mukusatira malamulo. Musakuphwanya lamulo lililonse koma kumakubananibe.